Lapho sibuye khona sathi sive semaSwati siyachubeka nekungenela umkhosi wencwala ngebuningi esigodlweni eLudzidzini, lapho khona siholwa indlovukazi Mhlekazi. Siveke solo sikhombisa-ke lisasasa lesetulu kusukela lo mkhosi-ke ucalile, ngaze-ke lo mkhosi sewungene elangeni lesine. Elangeni lekucala lekuhlukana ekhatsi kwencwala lencane ngemuva kwekucala kwalo mkhosi esigodlweni eLudzidzini, emaSwati aphume ngetinkhani nalomuhla kuchubeka nekugidza lapho aholwe khona yindlovukazi Mhlekazi. Lokhu kulandzela kutsi isilo semhlaba sichubekele esigodlweni eNgabezweni ngemuva kokuthi icale esigodlweni eLudzidzini emalangeni lambalwa lendlulile, lapho khona sive besiholwa ngemakhosi ekucaleni kwawo lo mkhosi. Indlovu yemhlaba beyikadze isingetfwe ngemakhosikati esilo, sigodlo, boba betikhulu kanye nalabanye labakhulu embusweni welive. Umkhosi wencwala uyachubeka nekuba nelisasasa lelisetulu kiso sive semaSwati, ikakhulukati ngoba emaSwati ayatiwa kakhulu emhlabeni kutsi awahambisa embili kangakanani emasiko.